tas tau yuav luag ua li ib nas los ib sab sij kuv yam yuav li sab yam yuav tas li ib sab yuav luag yuav li yam yuav sib kis sib sab yuav tau luag lam tib kis ib sab yam yuav luag yeej li luag ib tag nub hauv los li twg au los laj tub laj ib seb na mas los yuav li mus li mas li mus me suav kuv li tis hu tus yug kuv lub yig yug tib ua lub lub tib yam ni kuv li yam lub tus yam yug sab kuv yug tus yig laj ni mus li yam lub tus yam ua tib niag ni kuv yam li ni suav li yam lub ua laj suav tib yam lub hu lub yug ni suav sab kuv li yig laj ua laj yam suav kuv li yam suav ua laj yig suav lub yam ni ua laj li tib lub yam ua lub tus li yam nub kuv sib laj tib tus li ib yam kuv sib laj yig tus los tib yug lub laj laj li tes yog suav kuv laj li yig ne hab laj yig suav laj yug kuv yam li lub yam li sab yug laj li tes yug suav tas laj li kuv suav li yam tus lub suav sab yig kuv yam sib li laj li yig suav tas ni yug tas hu yug hu yug sab kuv li tas li yig laj tus yug sab lub yug tus li sab lub yog kuv laj yig suav yug lub yam tib li laj yig kuv sab yig suav yam tib li yig na tib yam lub yug sib kuv yam li ne tib ua laj tib yam lub yam tib nub tus neeg laj tib me puas paub tag. qib ua zug los qub kais os. Tuab neeg nplaj teb muaj lub nplaj teb lug sib faib. Nplaj teb ua zug quas koog, tuab neeg nplaj teb yuav lug sib tsoo. Kev tsuj kev rog yuav muaj poob npog thoob plaws rau lub qaab ntug. Ze lub caij lub nyoog Vaajtswv leej tub Tswv Yexus yuav rov qaab lug, mej puas paub tas kev tsuj kev rog nyob ze koj es kev sib ntaus sib tua yuav muaj kev plug los kev tu, neeg nplaj teb ca le lug npaam yug lub sab lub plawv. Txais yuav Vaajtswv ntuj lub teb chaws lug npaam lub sab lub plawv kuas tas tus nyob tos Tswv Yexus tuab neeg nplaj teb. Kev tsuj kev rog yuav nyob thoob rau lub qaab ntug. Coob leej ntau tus yuav tau txais txuj kev plug. Kev tshaib kev nqhis yuav muaj puv nkaus lub nplaj teb. Kev mob kev nkeeg yuav lug rau noob neeg, tsis txhob ntshai, tsis txhob ntshai. Lub sij hawm ntawd ces tus Cawmseej yuav rov qaab lug saib sab. Tuav koj txuj kev ntshai kuas ruam kuas khov, nyob tos nyob tos Tswv Yexus rov qaab lug hu es kom txhaj le no. Kev nqa dlai tawm no ces tsuas yog nyob ib vog. Kev nqa dlai tawm yog luag yog aav, tsuas nyob ib plag ces tus ntsuj los tus plig, tus yuav mus tso cov neeg nplaj teb. Nej puas paub tas lub neej no yeej nyob tsis dhau es yuav rau puas tsuaj no. Tswv Yexus yuav rov qab lug rau lub nplaj teb no. Nws yuav rov lug hu nws cov me nyuam coj rau rov qab nkaug lawm puag saum ntuj. Yog leej twg tuav txuj kev ntseeg ruam ruam txhaj le yuav tau rov qab mus cuag peb leej txiv ntug kws tso peb lug rau lub nplaj ntxhais yuav ntsib tus Tswv Yexus mog. Ua Vajtswv tsaug rau lub sij hawm tej lug nqua hu peb txhua tug, ua Vajtswv tsaug. Peb hnov, peb xob noog lub suab, tab sis kom peb noog lub ntsab lug seb nws qha li cas rau kuv rau koj. Es yog Vajtswv hu leej twg lug ua tus, ces Vajtswv txuj lug has cov lug ceeb tsheej los kom peb txaus sab hlo, ca Vajtswv siv yus tus kheej mus raws li Vajtswv hu, raws li Vajtswv xaiv, raws li Vajtswv pum zoo. Ib tsoom phooj ywg cov nyob dleb nyob ze, hnub no peb yuav rov qab lug nyeem nyob rau huv phau ntawv Titus tshooj 3 nqe 1 moog saib nws yuav qha li cas rau peb yom. Zoo kawg nkaus. Xib hwb Paulus txhua tsaab ntawv thaum yuav xaus nws has txug Vajtswv txuj kev hlub kev cawm dim kws paab peb. Mas tshooj 3 nqe 1 nws has li nuav, nws has tas, kuas qha rau koj cov tuab neeg, kuas txawj fwm cov thawj coj hab puab lub teb chaws. Puab yuav tsum npaaj kom txhij ua tej num kws zoo. Puab tsi xob has lug phem rau ib leeg ib tug twg, hab puab tsi xob muaj kev sib cav sib tshe. Puab yuav tsum yog cov kws meej pem, paub taab paub cai, hab muaj lub sab dlawb sab zoo rau cov tuab neeg. Nws muaj ib lub sij hawm kws peb los yeej ruag tuab yaam, tsi txawj fwm. Peb ruag nyob rau txhua yaam txhua txuj kev. Mas tsuas yog ruaj khov kho rau yaam kws yug ntshaw xaav yuav xaav tau, yog tuav rawv nyob rau huv lub hwj chim. Qhov kws xib hwb Paulus has nuav yog nws yeej muaj nyob rau coob leej ntau tug, tsi has cov ntseeg cov tsi ntseeg los muaj tuab yaam nkaus. Txhua yaam yug xaav kom yug tau lub hwj chim, yug xaav tau le kws yug ntshaw, yug xaav tau le kws lwm leej lwm tug. Txhua yaam ntawd yog yug txuj kev ntshaw huv nruab sab nruab plawv, xaav tau lub hwj chim rau yug tus kheej. Peb tsuas yog xaav tau kuas txaus peb tus kheej txuj kev ntshaw los lub sab ntshaw xwb. Peb tsuas yog xaav ua rau peb tus kheej nkaus xwb. Peb xaav kuas muaj le lwm leej lwm tug, tau le lwm leej lwm tug. Tab sis yog thaum peb tsi muaj, peb tsi tau le los, ces peb chim, peb npau tawg, ces peb sib cav sib tshe nrug lwm leej lwm tug. Peb ntxub lwm tug, hab lwm tug los kuj ntxub peb tuab yaam nkaus hab. Qhov ntawd yog lub sab ntawm nplaj teb, lub sab, lub plawv txuj kev ntshaw ntawm cev nqaj dlaim tawv. Tuab neeg nplaj teb yeej muaj txhij muaj txhua tej nuav, le kws xib hwb Paulus has rau Titus. Tab sis Vaajtswv tug kws yog tug cawm peb, tso peb dlig, Vajtswv cawm tuab neeg, nws cawm cev nqaij dlaim tawv nruab sab nruab plawv qhov luj tshaj plaws, yog nws tso nws cawm kom tus ntsuj plig dlim, dlim ntawm dlaab ntxwg nyoog, dlim ntawm dlaab kev tswj fwm, dlim ntawm kev txaug kev txhum kev phem kev qas tej kws peb tau ua. Nws tso nws cawm kom peb dlim, kom peb tsis txhob raug mus teem txim vim peb tej kev txhum. Vajtswv cawm peb yog cawm li ntawd. Sab cev nqaij dlaim tawv ces tus ntseeg tus tsis ntseeg zoo ib yam, tab sis tus ntsuj tus plig, tus twg yog Vajtswv tso Vajtswv cawm nws dlim lawm, ces nws tus ntsuj tus plig yuav tsis raug dlaab ntxwg nyoog khi mus rau hauv ntuj tawg. Vajtswv yog tus kws cawm peb tso peb dlim, hab nws qha ntawm kev sab dlawb sab zoo es nws muaj, yog nws txuj kev hlub lug rau peb. Vajtswv txuj kev hlub nuav, yog peb tsis muab ua zoo saib, peb yuav tsis pum, peb yuav tsis paub. Vajtswv txuj kev hlub nuav yog ib txuj kev hlub kws caj sa, yog ib txuj kev hlub kws muab nyaj, muab txaj, muab nyaj muab kub yuav tsis tau, muag tsis tau. Vajtswv txuj kev hlub nuav yog lub hwj chim. Vajtswv txuj kev hlub yog leej twg txaus sab lug txais yuav. Txuj kev hlub yog txuj kev hlub caj sa, yuav nyob mus ib txhab ib txhis. Yog li leej twg yuav tsis tau, tsuas yog tus kws qhib sab qhib plawv, ntseeg hab txais yuav, txhaj tau Vajtswv txuj kev hlub, yog txuj kev cawm dlim, txuj kev paab peb dlim ntawm peb lub txim yog kev txaug kev txhum kev phem kev qas. Lug ntawm kws nws tso peb dlim, cawm peb dlim ntawm kev teem txim, kev txav txim, yog kev txaug kev txhum. Vajtswv yog tus ua tau txhua yam ntawd. Nws yog tus kws pub rau peb ntag. Nws tsis yog vim peb ua dlej num, ua yog ua zoo rau Vajtswv, nrug Vajtswv, nws tsis yog. Kev ua dlej num zoo ntawd yog nqi zug. Yog yus xaav kuas hnub yus mus txug Vajtswv lub ntuj ceeb tsheej, mus txug qhov chaw Vajtswv nyob, es yus tau nqi zug, ces thaum yus tseem ua neej nyob, yuav tsum tau khwv, tau ua dlej ua num, txhawb nqa Vajtswv teg dlej num, txhawb nqa kev xaa txuj xuv zoo, txhawb nqa kev xaa txuj moo zoo, yog has txug paub khoom plig pub dlawb dlawb, yog Cawmseej Yexus Khetos, ces peb txhad le yuav tau nqi zug yog. Tab sis has txug kev cawm dlim nuav, yog peb nov has txug Cawmseej Yexus Khetos lub moo, nws teg dlej num, nws txuj sa, nws tus kheej, nws tej roj tej ntshav, peb nov es peb txais yuav, peb nov peb ntseeg ces peb txais yuav ua ib tug ntseeg. Txuj kev ntseeg yuav tsum yog txuj kev ntseeg ncaj ncees, txuj kev ntseeg tseeb, txuj kev ntseeg dlawb huv, txuj kev ntseeg kws nws caj sa. Mas peb txhad le yuav tau txais txuj kev cawm dlim kws nws paab peb dlim tsis raug teem txim tau mus nyob Vaajtswv lub teb chaws. Qhov ntawd yog qhov nws pub dlawb dlawb xwb, yog koj ntseeg hab noog lug koj ua ces koj yeej tau xwb. Tab sis kev cawm dlim yog ntseeg hab noog lug es txais yuav, tab sis khoom plig nuav hab nqi zug na yog yuav tsum yog peb ua hauj lwm. Mas yog le txuj kev cawm dlim nuav tsis tim qhov kws peb ua ncaaj, peb ua yog hab peb ua num nrug Vaajtswv peb yuav tau nwg tsi yog le hov. Yog tug ntseeg noog lug, Vaajtswv txuj lug. Muaj qee zag qee leej qee tug has tas tsi paub ua le es, ua tsi tau le, tsi paub kev ntseeg yog dab tsi le, kawm taag los tsi ncu le, khaws tsi tau le, tsi muaj qhov hloov le. Kuv has tas yog caag has le hov, qhov ntawd tub yog yug nov los yug tsi noog, yug tsi khaws, yug tsi coj moog nqes teg ua, ces yug txhaj tsi tau. Yog yug has tas Vaajtswv nub nua koj paab, thov koj paab kuv kom kuv sawv kev ua tau qhov nyuag me me nua xwb, Vaajtswv yeej paab yug, yug yeej ua tau. Xws le yug tug kheej yuav tsum txaus sab hlo, qheb hlo lub qhov ncauj, es txais yuav nwg lug nyob huv yug, ca nwg lug ua tug tswv, ua tug tswj, ua tug kaav, ua tug cob, ua tug qha, ua tug ntuag. Qhov twg yog nwg le yug khaws, qhov twg tsi yog ca nwg paab yug muab rhu tawm huv yug lub hlwb, yug nruab sab nruab plawv moog ces yeej ua tau xwb. Tab sis cov kws kawm taag kawm thab los khaws tsi tau lub ntsab, kawm txhij kawm txhua los tsi kaam ua, cov nuav puab tseem yog puab tug tswv, puab tseem yog puab txuj kev ntshaw, puab tsi tau caw tug ntsuj plig dlawb huv lug tswj hab kaav puab. Puab nov npaum le caag, kawm npaum le caag los puab ua tsi tau, vim puab tseem ntshaw yaam kws yog nplaj teb ntshaw. Puab tseem xaav tau yaam kws yog nplaj teb le, puab tseem xaav ua le tuab neeg nplaj teb ua, puab raug txuj kev quab yuam, puab raug khoo lug ntawm cov ntsuj plig cuav, cov ntsuj plig phem, cov ntsuj plig tsi dlawb tsi huv. Ntsuj plig nwg muaj ob hom, ib yaam yog Vaaj Ntsuj Plig tug dlawb huv kws yog qhov tseeb, yog lug ntawm Vaajtswv lug. Ib hom yog cov ntsuj plig kws dlub, cov ntsuj plig phem, cov ntsuj plig qas, cov ntsuj plig lim ham kws yog dlaab Ntxwg Nyoog lub tswv yim lug ntawm dlaab Ntxwg Nyoog lug. Nwg muaj ob hom ntsuj plig le ntawd, mas peb yuav tsum txawj cai has tas yaam ntsuj plig twg yog yaam kws peb, yog peb tsi txais yuav tug ntsuj plig dlawb huv kws yog qhov tseeb Tswv Yexus tau has tseg lawm, ces kawg cov ntsuj plig phem kws yog dlaab Ntxwg Nyoog cov tswv yim, dlaab Ntxwg Nyoog cov tub txib tub khai lug tswj lug kaav peb xwb. Mas peb yuav tau cai kom meej paub kom zoo, yaam kws peb kawm lawm kom peb nov tes nqeg teg ua. Yog ua caag, yug txuj kev ntseeg yuav caag luj hlub? Qha txug kev hlub yog, Tswv Yexus yog kev hlub, Tswv Yexus yog kev tshua, nwg yog lub hauv paug kev hlub, nwg yog tug caag kev hlub. Ces nwg txi tau cov txiv yog kev hlub tuab yaam nkaus hab. Tab sis ua caag peb ho tsi muaj tug caag ntawd nyob huv peb? Peb ho txi tsi tau cov txiv kws yog kev hlub. Yug hlub yug tug kheej mas hlub tshaj plawg le. Yug hlub yug tug txwj nkawm mas hlub tshaj plawg. Yug hlub yug tej tub ki, yug tej tub tej ntxhais kws yog yug tev ntshaav mas luag yuav yuav pes tsawg nyaj los yug rhu tau tab sis, tab sis yuav rhu ib qho nyaj mus pab Vaajtswv dlej num, 20, 30, 10 tawm rau 40, 50, 100, mas npaum nkaus le kws puab muab yug lub plawv hlaij hlo lawm. Tug nuav puas yog tug ntseeg? Tsi yog. Tug zoo le nuav puas yuav pum Vaajtswv lub teb chaws? Tsi pum. Vim yug tub tsi tau tug caag, cov txiv kws yog kev hlub, yog tug Tswv Yexus nyob rau huv yug. Yug ntseeg tab sis tsi noog lug puas tau? Tsi tau. Yog tug ntseeg lawm yuav tsum noog lug, tug ntseeg lawm yuav tsum ua. Yog tug ntseeg tsi noog lug tsi ua, Vaajtswv txuj lug has tas ua le nuav yug ua le tod. Vaajtswv txuj lug has tas txhob ntshaw nyaj los yug muab nyaj lug ua Vaajtswv. Vaajtswv txuj lug qha has tas txhob ua ib tug tuab neeg dlaag los yug xyum dlaag. Vaajtswv txuj lug has tas txhob ua tub sab, txhob ntshaw luag teej luag tug los yug ua. Vaajtswv txuj lug has tas 1 feem 10 yog Vaajtswv le os, kom peb txhob siv a. Yog peb siv peb yuav raug khaum raug foom tsi zoo los peb muab siv taag peb yeej tsi paub ntshai na. Es peb yog tug tuab neeg zoo le nuav, Vaajtswv ntuj lub teb chaws tsi muaj cov tuab neeg le hov nyob sau os. Nub nua koj nov kuv nov, seb muab lug soj ntsuam, Thiab muab Vajtswv txuj lug nuav lug ua dlaim av tsom saib yug nyob rua theem twg, yug txhaj paub hloov yug tug kheej, yug txhaj yuav tau txais txuj kev cawm dlim. Mas nwg has ntxiv na, nwg has tas, nyob rua tuab lub sij hawm nwg tau muab rua peb yog txuj sa tshab, txuj sa tshab. Naj nub nua peb tuab neeg nplaj teb tau yeej yog txuj kws peb ib txwm muaj yog, tab sis tuab lub sij hawm ntawd nwg tau muab rua peb yog txuj sa tshab. Thaum tug Vaj Ntsuj Plig dlawb huv lug rua huv peb lub neej, kuas peb paub tseeb has tas yog Vajtswv tug Ntsuj Plig dlawb huv lug nyob rua huv koj lub neej, koj txhaj tau txuj sa tshab, koj txhaj muaj txuj sa tshab. Yog koj caw nwg lug, koj caw, koj txais yuav, koj nyob rua huv Vaj Ntsuj Plig tug dlawb huv lawm, nwg yog txuj sa, nwg yog tug yuav coj peb rov qaab moog ntsib Vajtswv, nwg yog tug kws yuav qha rua peb paub qhov phem qhov zoo, qhov dlub qhov dlawb, qhov yog qhov tsi yog, qhov txag qhov kub, qhov tsaus ntuj qhov pum kev qhov kaaj. Vaj Ntsuj Plig tug dlawb huv yog tug kws yuav nyob rua huv koj nruab sab nruab plawv yog koj tso cai. Nwg yuav ua tug cob, ua tug coj, ua tug qhuab, ua tug qha, ua tug ntuag. Nwg yuav qha rua peb, kuas peb txawj dluav, peb txawj ntxub kev phem kev qas kev txaug kev txhum, peb txawj muab tshem tawm, tab sis kuas peb txawj ntshaw qhov tseeb qhov ncaaj qhov nceeg qhov dlawb qhov huv, kuas peb txawj ntshaw Vajtswv lub teb chaws, kuas peb txawj ntshaw txuj sa kws yuav moog nyob Vajtswv lub teb chaws es kaaj sab lug. Nub kws Vajtswv tug Ntsuj Plig dlawb huv lug nyob rua huv koj lub neej, lug nyob rua huv koj nuav, tsi yog nrug koj ne, nyob rua huv koj nruab sab nruab plawv, nub ntawd nwg yuav muab koj txuj kev ntseeg qub, koj lub neej qub hloov tuab si. Koj txuj kev xaav qub, koj txuj kev ntshaw qub, koj tug cwj pwm, koj kev has lug, koj kev ua dlej ua num, koj txuj kev dlaag, yaam kws tsi zoo, yaam kws yog lub neej qub neej tsaus ntuj, neej kev txaug kev txhum kev phem kev qas, nwg yuav muab hloov tuab si. Yuav muab yug hloov dlua tshab, plhis dlua tshab taag nrho, kuas yug xaav le kws Vaj Ntsuj Plig qha, yug ua le kws Vaj Ntsuj Plig coj, kuas yug txuj kev ntseeg yog txuj tseeb, txhob yog txuj cuav, kuas yug txuj kev ntseeg yog txuj kev ntseeg caj sav, tsi txhob yog txuj kev ntseeg kws tuag lawm. Yog tug Ntsuj Plig dlawb huv ntawd nyob rua huv peb lawm, nwg yuav txuas tau peb txuj sa moog rua ntawm nwg. Peb hab nwg yuav koom tau ua ib tug, koom tau ua ib txuj kev ntseeg, vim nwg yog lub hom thawj, yog lub cim, yog lub thwj nas rua peb nruab sab nruab plawv, has tas peb muaj tswv lawm, peb muaj teej muaj tug lawm. Tug tswv ntawd yog Vaajtswv ntag. Peb yog Vaajtswv teej Vaajtswv tug lawm ntag. Lub ka ntawd yog Vaajtswv lub hwj chim, yog Vaajtswv lub hom thawj. Koj puas tau muaj lub hom thawj, lub thwj lub ka ntawd ntau cim rua huv koj lub sab lub plawv? Yog thaum koj muaj le ntawd lawm, dlaab ntxwg nyoog txeeb tsi tau koj lawm, vim koj tsi yog dlaab ntxwg nyoog teej, koj tsi yog dlaab ntxwg nyoog tug lawm. Koj yog Vaajtswv teej Vaajtswv tug lawm tag tag, koj txhad le yuav tau hab yuav muaj txuj sa kws nyob ntev dlhawv moog ib txhis, tsi muaj nub yuav txawj tu, tsi muaj nub yuav txawj qub, tsi muaj nub yuav txawj nplaam moog nyob Vaajtswv lub teb chaws. Yog lug ntawm Vaajtswv tug Ntsuj Plig kws dlawb huv nyob rua huv koj lub neej ntag. Vaajtswv muab tug Ntsuj Plig dlawb huv lug tso puv nkaus rua peb lub neej, yog lug moog rua ntawm Cawmseej Yexus Khetos, los yog lug ntawm Cawmseej Yexus Khetos lug. Kuas peb paub has tas Tswv Yexus los yeej yog Vaaj Ntsuj Plig dlawb huv tuab yaam, hos Vaaj Ntsuj Plig dlawb huv los yeej yog Vaaj Ntsuj Plig tuab yaam. Nwg yog ib lub hwj chim luj kawg nkaus, ci ntsaag ab lug sau Vaajtswv lug xwb na. Es peb yuav cais has tas Tswv Yexus txhais yog xwb, Vaj Ntsujplig tsis yog, peb yuam kev. Thaum Malis yuav xeeb tug miv tub Tswv Yexus ntawd, has tas lub hwj chim luj kawg nkaus nyob qhov sab tshaj plawg lug kaav tag nrho Malis ces Malis txawm xeeb ib tug tub na yog. Thaum peb paub li nuav, Tswv Yexus los yog lub hwj chim lug ntawm Vaajtswv lug, Vaj Ntsujplig los yog lub hwj chim lug ntawm Vaajtswv lug tuab yam nkaus. Mas Vaajtswv muab tug Ntsuj Plig dlawb huv lug tso puv npo rau huv peb, yog lug ntawm Cawmseej Yexus Khetos lug. Tswv Yexus lug ua ntej, lug tuag theej peb lub txim, dlaws peb, tso peb dlim taag, nwg lug yog lug ua tuab neeg. Tab sis thaum nwg moog lawm, ces lub hwj chim Ntsuj Plig lug, mas nwg yuav lug nyob rau huv peb nruab sab nruab plawv los. Thaum Tswv Yexus nyob lub nplaj teb nuav, leej twg nrug Tswv Yexus ua ke tau ua ke tag tag. Puab tau nrug Tswv Yexus ua ke tag tag. Thaum hov puab pum saib ntsoov ntawm puab lub qhov muag tim ntsej tim muag, nwg nrug puab ua ke, nrug puab nyob nrug puab noj ua ke. Tab sis thaum nwg rov qaab moog rau sau ntuj lawm, nwg yog Ntsuj Plig, yog lub hwj chim ntawd lug, nwg yuav nyob rau huv tug kws txaus sab zoo sab hlo, txais yuav lub neej hab nyob rau huv tug ntawd nruab sab nruab plawv. Nub nuav koj puas tau has tas, Tswv Yexus, kuv thov txais yuav koj lug nyob rau huv kuv lub neej, lug nyob rau huv kuv nruab sab nruab plawv, lug nrug kuv nyob txhua nub txhua mo, thov koj xob ncaim kuv na. Kuv txhaj tsi raug dlaab ntxwg nyoog quab yuam, kuv txhaj tsi raug dlaab ntxwg nyoog khi. Koj puas tau has li hov mas? Kuv lawb dlaab, kuv raug dlej, kuv mus tshawj xwb ces tau mas. Koj tub tsi kaam txais yuav, nwg yeej tsi nyob huv koj, ces koj tsi tau lub hom thawj, lub kas lub thwj nas rau koj has tas koj muaj teej muaj tug lawm. Cov txwj nkawm tsi yog txhua txhua tug na, cov kws muaj ib co mas puab muaj txwj muaj nkawm mas puab muaj lub nplhaib nyob rau ntawm tug ntiv teg nuav, ces luag pum tias luag paub tas tug hov muaj quas puj los muaj quas yawg lawm, muaj txwj muaj nkawm lawm. Tab sis muaj ib co tsi muaj hab. Yog le nub twg yog peb txais yuav lub hom thawj ntawd na, yog tug Ntsuj Plig dlawb huv lub hwj chim, ces tug ntawd los nwg muaj tswv lawm, nwg muaj teej muaj tug lawm. Nwg teej nwg tug yog leej twg, nwg tug tswv yog leej twg? Nwg yog Vaajtswv. Ces dlaab ntxwg nyoog tsi muaj cai suav tas tug nuav yog kuv le os. Kuas peb nkaag sab peb to taub na. Txhua lub hlis tas peb mus rau huv lub tuam tsev na, peb xob xaav has tas, ua tau rau huv lub tuam tsev tes yog Vaajtswv cov me nyuam taag nrho, yog cov ntseeg, yog cov ntseeg. Yog peb has le hov peb yuam kev. Tug ntseeg yog tug ntseeg hab noog lug. Tug tuaj rau huv lub tuam tsev tsi noog lug tes yog tug lawb dlaab xwb na. Dlaab ntxwg nyoog yeej suav dlaab ntxwg nyoog cov kws yog dlaab ntxwg nyoog teej tug tas tug nuav los yog kuv le, vim nwg tsi muaj lub hom thawj, tsi muaj lub thwj, tsi muaj lub kas, tsi muaj lub teeb ci ci nyob rau huv nwg. Tug hov los yog kuv le, vim nyob rau huv nwg lub nruab sab nruab plawv tseem tsaus tsaus ntuj. Tug tod los yog kuv le, nwg nruab sab nruab plawv tsi muaj lub teeb ci pum kev tseem tsaus tsaus ntuj yog kuv le. Dlaab ntxwg nyoog yeej suav ntsoov dlaab ntxwg nyoog cov me nyuam. Peb mus txug lub tuam tsev, Vaajtswv cov tim tswv los yeej tuaj tuab yam hab mas. Vaajtswv cov tim tswv lug tiv thaiv cov kws yog Vaajtswv cov me nyuam tag tag, Vaajtswv teej Vaajtswv tug tag tag. Tsi le ntawd ces dlaab ntxwg nyoog cov kws tuaj rau lub tuam tsev hov na yog, peb noog na, cov tuaj rau huv lub tuam tsev nub kws tuaj pe hawm Vaajtswv, mej noog puab tham pem os. Muaj ib co puab tsi yog tuaj kawm Vaajtswv txuj lug, muaj ib co puab tsi yog tuaj kawm xyum ua kom puab lub neej puab tug kheej hloov tog Tswv Yexus yuav rov qaab lug, nws tsi yog. Puab tuaj mas yog puab tham txug seem nqaj tawv mas puab kub sab kawg nkaus, zoo sab los ntawd yog dlaab ntxwg nyoog cov tswv yim kws taab tom lug haub lug ntxag koj ntag. Ua rau Vaajtswv cov me nyuam yaaj kws tub nkeeg nyeem Vaajtswv txuj lug, tub nkeeg nrug Vaajtswv sib tham, tub nkeeg nrug Vaajtswv sib raug zoo, tub nkeeg ua phooj ua ywg nrug Vaajtswv, puab yuav ntxag tau cov nyuam yaaj kws rug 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 hov moog ua dlaab ntxwg nyoog teej dlaab ntxwg nyoog tug. Yog le nub nuav koj puas tau muaj lub cim, lub hwj chim kws ci ci, lub teeb cig laam lug, cov nplaim tawg cig laam lug nyob koj nruab sab nruab plawv? Koj puas tau muaj? Yog koj tsi tau muaj, ces koj tsis tau yog Vaajtswv liaj teej, Vaajtswv liaj tug, vim koj tsis kam txais yuav Vaajtswv lub cim lub hom thawj nam rau koj lub sab lub plawv lawm yog. Tab sis nuav nwg yeej muab lug, Vaajtswv yeej muab lug rau Vaajtswv cov miv nyuas kom muaj ib co tsis kam txais yuav xwb. Mas yog lug ntawm tug kws nwg tso peb, nwg cawm peb dlig nuav lauj. Tug ntsuj plig dlawb huv ntawd muab lug tso rau huv peb lub neej peb lub nruab nrog kom puv npo, yog lug ntawm Tswv Yexus Khetos, yog tug kws cawm hab tso peb dlig. Thaum peb paub li nuav peb paub has tas Vaaj Ntsuj Plig los yog Tswv Yexus, Tswv Yexus los yeej yog Vaaj Ntsuj Plig tub yaam nkaus, yog tub tug xwb. Es peb txhob cais na, muaj cov mas puab has tas, o, Tswv Yexus xwb lauj, txhaj cawm tau peb, coj tau peb moog. Tab sis Tswv Yexus los yog txuj lug, txuj lug los yog Tswv Yexus. Tswv Yexus yog Ntsuj Plig, Ntsuj Plig yog Tswv Yexus, nws yog tub tug xwb na, es peb muab cais dab tsi? Vim le nuav peb txhad le paub ua ncaaj ua nceeg, ua yog ua zoo nrug Vaajtswv, yog lug ntawm nwg txuj kev hlub tshwj xeeb, yog txuj kev hlub tag tag. Yog thaum peb paub le nuav yog peb tsis kam txais yuav nwg nyob huv peb ces peb ua tsis tau le tag, peb ua tsis tau. Yog le nwg nuav peb yeej muaj tau lub neej tshab, txuj sa tshab kws yuav nyob moog ib sim neej, nyob moog ib sim neej, nyob tsis muaj xaus, nyob tsis muaj kawg, yog nwg lub lug cog tseg rau kuv rau koj. Tswv Yexus yeej cog lug tseg rau peb nyob huv phau ntawv Yauhas. Nwg moog lawm, yog nwg nrug peb nyob ces nwg yog tuab neeg hab yom, nwg yuav moog tsis tau ntau ntau qhov tau lub sij hawm. Tab sis zoo dlua cas nwg moog, nwg yuav thov Leej Txiv kuas tso tug Ntsuj Plig dlawb huv los nrug peb nyob. Nwg yuav nyob huv peb, nwg yog tug yuav lug paab peb, yuav nrug peb nyob moog le, yuav tsis ncaim peb, yuav tsis tso peb ua ntsoj ua ntsuag yog. Mas Tswv Yexus yeej has rau Nikaudemaus has tas, kuv qha tseeb rau koj, tug kws nwg tsis kaam yug dlua tshab huv dlej, tsis kaam yug dlua tshab huv ntsuj plig huv suav tawg, tug ntawd nwg yuav tsis muaj feem muaj tus, nwg yuav tsis tau moog pum tsis tau moog nyob Vaajtswv lub teb chaws. Tswv Yexus lug lug has tseg nuav puas tau tav nyob rau huv koj, puas tau tav nyob rau huv peb, puas tau tav nyob rau huv kuv? Tswv Yexus yeej has meej meej tsis yog lwm leej lwm tug has na yog. Yog le yog peb tau lawm, peb tub kaam lug yug dlua tshab huv dlej. Qhov nwg has yug dlua tshab no mas, thaum koj ua kev cai raus dlej taag, thaum koj raus rau huv ntsuj plig hab suav tawg taag mas koj txuj kev ntseeg hloov lawm os. Mas txhaj yog koj yug dlua tshab, koj raus rau huv dlej taag, koj txais yuav Vaaj Ntsuj Plig taag los koj txuj kev ntseeg tsis hloov tes koj tsis tau yug dlua tshab. Ces paav yug tu sab, yug yuav moog tsis txug Vaajtswv lub teb chaws, yuav tsis tau moog pum, yuav tsis tau moog nyob, vim yug tsis ua le Tswv Yexus has. Thaum koj ua le ntawd taag, koj lub neej txuj kev ntseeg hloov, koj txuj kev ntseeg yog txuj kev ntseeg tshab, yog txuj kev ntseeg caj sa, yog txuj kev ntseeg dlawb huv raws le Vaajtswv tug Ntsuj Plig cob hab qha koj, mas koj txhaj le yuav tsim nyog, koj txhaj muaj feem muaj tug, txhaj muaj peev xwm nkaag tau rau Vaajtswv lub teb chaws. Vim Vaaj Ntsuj Plig yog tug yuav coj koj moog ntaag, koj muaj lub cim nyob rau koj lub nruab nrog, lub teeb lub hwj chim ci ntshaag ab lawm. Yug caj yug tuag los yug yog Vaajtswv teej, yog Vaajtswv tug. Mas yog peb tau qhov ntawd, tau txuj sa nyob moog ib txhis, yog lug ntawm Tswv Yexus lub lug cog tseg rau peb tuab neeg nplaj teb. Peb puas tau ua tav na? Peb ua lawm los peb tsis tau ua? Yog peb tsis tau ua ces paab tu sab, hos yog peb ua lawm ces zoo sab kawg yog. Yog le, yaam kws kuv tau qha rua koj yog qhov tseeb, yog qhov tseeb. Yaam nub nua mej nov yog qhov tseeb. Qha tej nuav txhua lub sij hawm rua cov kws puab ruaj sab, muab txuj kev ruaj sab txuj kev ntseeg tso rua ntawm Vaajtswv, cov ntawd puab ua txhua yaam, puab ceev faaj, puab saib qaab hau, puab ua tau txhua yaam zoo. Tej yaam nuav nwg zoo hab yuav paab tau tuab neeg. Kuas tsi txhob sib caav sib tshe nrug lwm tug txug tej lub tswv yim kws ruag ruag tsi muaj qaab hau, es yuav moog sib caav sib tshe nug txug txuj cai, tej kev tswj fwm. Kuas tsi txhob siv lub sij hawm has txug cov yawm koob yaav puag thaum u hab tub dlhau lug lawm. Tej nuav yuav paab tsi tau ib tug twg hab nwg yuav siv tsi tau. Mas kuv ncu ntsoov xib hwb Nom Kaus Muas nwg has le nuav, nwg has tas peb nyeem Vaajtswv txuj lug, peb kawm Vaajtswv txuj lug, yaam twg koj tsi nkaag sab koj tsi paub los tsi ua le caag, txawm koj paub los yog tsi paab koj ces tsi txhob moog muab qhov nyuag ntawd coj lug nyuaj sab coj lug xaav nuav yog tag lawm yog. Tej yaam es txawm yug paub los zoo le tub tsi paab yug los yug pheej moog tshawb kom tau tawm lug, nwg tsi muaj qaab hau ua tsi. Ca le khaws qhov kws koj paub es yuav paab tau koj nyob rua huv koj, es txhob muab tej yaam tsi muaj hauv paug hauv ntsis coj lug sib caam coj lug sib dlig, nwg tsi yog lawm. Kuas has ib zag los yog ob zag rua ib tug tuab neeg kws nwg taab tom npaaj los yog sim yuav ua, mas yuav muab cov tuab neeg ntawd faib ua tej paab. Yog nwg lug ua le ntawd na yog, ces nwg yuav muab puab faib ces puab yuav sib tawm tsaam nuav. Mas qhov nuav nwg yog ib qho tsi zoo. Txhob sib faib, txhob sib faib, nwg tsi zoo. Yog thaum le ntawd ces muaj ib co yuav ntseeg tug tod yuav noog tug tod has, muaj ib co yuav ntseeg cov tom nuav noog tug tom nuav has, ces yuav sib tawm tsaam, ib leeg yuav tawm tsaam ib leeg. Yog has tas nwg pheej tsi tsum, ces kuas peb tsi txhob koom los peb tsi txhob ua ib yaam dab tsi nrug tug kws zoo le ntawd le nuav. Cov nuav yog cov kws yuav lug muab suav dlawg ua caim paab caim pawg nyob tsi sib hum xeeb xwb, ces peb tsi txhob koom nrug nwg kag le. Mas koj yuav tsum paub tseeb has tas nwg ua yog lawm los yog ua tsi yog, kuas yuav tsum paub tseeb. Nwg tug kheej muaj tej tug nwg tsi paub, tab sis tej tug nwg yeej paub tas qhov nwg ua ntawd yog kev txaug kev txhum, nwg taab tom poob kev txhum, nwg yeej paub nuav. Cov tuab neeg le ntawd na, muaj tej tug nwg yeej paub, nwg txhob txwm. Yog cov kws nwg paub nwg txhob txwm ua, cov ntawd yog dlaab Ntxwg Nyoog siv nwg os. Huv yog cov kws nwg tsi paub nwg ua ces yog nwg yuam kev, vim nwg yeej tsi paub tag tag, ces nwg txhad le coj tug cwj pwm hab ua tej dlej num zoo le hov. Mas yog le nuav, kuv yuav xaa, tug nuav yog ib tug lub npe xwb, kuv tsi has cov npe nuav has los yuav paab tsi tau peb yom. Mas yuav xaa sai le kws sai tau ib tug tuaj rua tim koj los tuaj rua ntawm mej, kuas tuaj rua ntawm kuv yog lub zog zoo le nuav, nuav yog npe Meskas hab xwb peb tsi has. Kuv tau txav txim sab siv lub sij hawm nyob rua lub caij ntuj no, nyob rua ntawd Nxenas Tug txiv neej kws paub txuj kev cai Apollos yuav moog rua ib qho yog moog kev dleb. Ua txhua yaam kws yuav paab koj, ua txhua yaam kws yuav paab tau puab. Peb cov tuab neeg yuav tsum xyum ua dlej num kuas nyaav, ua dlej num kuas nyaav. Puab yuav tsum siv zug ua dlej num rua yaam kws puab cheem tsum yuav tsum muaj, hab yuav tsum muab tau rua lwm tug yaam kws lwm tug yuav tsum cheem tsum muaj hab txhais tau has tas cov ntawd yog cov kws ua Vaajtswv dlej num los kom puab yuav tsum siv zug khwv hab es puab paab tau puab tug kheej hab puab ho paab tau lwm leej lwm tug hab yom. Yog peb zoo le nuav na, mas has le nuav yom, thaum kws nyob le cov kws nyob rua saab teb chaws Amelikas nuav yuav lug rua saab tim ko, cov kws lug xaa moo zoo, cov lug qhuab qha, tsim nyog peb yuav lug, peb yuav tsum siv zug khwv kom peb paab tau peb tug kheej lug hab. Peb lug txug tim ko los yog tej tug ntseeg kws nwg muaj kev cheem tsum txom nyem tag tag kom peb yuav tsum paab tau puab hab yom. Tsi yog has tas peb yuav lug rua saab tim ko ces peb yuav thov cov ntseeg, thov cov nam tsev txiv tsev kws laug laug es ib hlis puab tau ib nyuas qhov nyaj mi mi aiv xwb. Cov kws sab dlawb sab zoo paab tshaaj yog cov hov na. Es puab tub txom txom nyem los peb tseem thov kom puab paab es peb yuav lug xaa txuj moo zoo, yuav lug ua Vaajtswv teg dlej num kom peb tau ib pob peb mam le lug. Qhov ntawd nws tsi yog kom peb txhob ua yom. Yog le kuas tsi txhob ca mej lub neej nkim dlawb nkim dlog. Taag nrho cov kws nrug kuv puab has kev noj qaab nyob zoo rua mej, has kev noj qaab nyob zoo rua kuv cov phooj ywg ntseeg kws nyob tim ko. Ca kuas koj tau Vaajtswv txuj kev hlub tshwj xeeb. Qhov nuav yog tsaab ntawv kws xa mus rua Titus xaus le nuav. Ua Vaajtswv tsaug rua Vaajtswv lub sij hawm. Nub nua peb kuj lug ntev loo, tab sis yog peb ntshaw qhov tseeb, peb ntshaw kuas peb yog ib tug ntseeg es tau txuj sa dlim lub txim, Vaajtswv txuj lug peb yeej kawm tsi dluav. Txawm peb yuav kawm npaum le caag los yeej tsi txaus peb. Es ua Vaajtswv tsaug. Thov Vaajtswv foom koob moov rua txhua leej txhua tug nyob zoo ib tsoom phooj ywg, tsi has cov nyob dleb nyob ze. Ua tsaug kws nub nua mej tuaj nrug peb noog tuaj nrug peb kawm, es thov Vaajtswv nrug nraim mej txhua tug hab os. Ok, kuv muab kuv qhov nuav tua tsuav.